Nimi je Sima Škop. Minun isä on parit puolat Škopin nimelle, aga minun emo nimi on Rosa Škop. On parit Tartust. Ja nendel olid kolm tütart. Me rääkisime kodus juudi keelt iides. Aga ma käisin juudi gümnaasiumis iides suulin Tartu. Ja kuus klassi lõpetasin juudi gümnaasiumis. Ja siis ei olnud enam nii palju õpilasi, siis kool likvideeriti vähemalt see klass. Ja meie 9 tüdrukut läksime Eesti kooli. Ja selle nimi oli Noorsukasvatuse Seltsi tütarlaste gümnaasium. Ütle, kas sul on mingisugune väga niisugune huvitav mälestus sinu noores põlves või edasi, kui sa läksid juba kooli, kui sa vanemaks jäid? Mul on meeles niisugune asi, kui ma astusin kunstiinstituuti ja siis minul see õpetaja, kes võttis vastu minu eksami, ma tegin portreedi ja ütles, et ma ei saa teda võtta oma kursusele, sest ta joonistab paremini kui mina. Et ta on juba valmis kunstnik. Ja niimoodi ma jäingi sinna kursusele. Ja mul ei olnud selle vastu mitte midagi. Tähendab, ilma eksamite sa said sisse või? Jaa, sellepärast, et enne seda ma käisin joonistuskursusele professor Voldemar Melliku juures ja tema õpetas mind joonistama. Tegelikult mul ei olnud vaja üldse õppida, ma tegin, aga tema lihtsalt vaatas ja kõik. Nüüd me lähme hoopis teise teema peale. Ja. Ütle mulle, sina oled tuntud kunstnik. Siin armastavad kõik, täiskasvanud ja lapsed. Ja ma sain aru, et sinu kõige armsamad personaajid on ikka lapsed ja muinasjutud. Ainult. Mitte ainult, aga mul tundub, et see nii on. On. On nii, jah? No natukene sellest räägi, sest see on küsimus, mis sulle kõige rohkem annab rõimu sinu elust. Mulle annab rõõmu, et ma saan joonistada. Ja et ma valisin lasteraamatu pildid enda teemaks. Yeah. Ja mul tuli välja ja mul on hea meel, et inimestele lastele meeldib. Ja need personaajid siia maani ju rõõmustavad inimesi ümberingi. See on mulle suur rõõm. See on sinu kõige suurem rõõm, nagu ma sain aru, jah? Kas on sul millestki kahju, mida sa elust ei suutnud või ei jõudnud või oleks, ütleme, kui vaadata tagantjärgi, midagi teistmoodi oleks sa teinud? Mul oli hirmus kahju, et minu isa suri ära. See oli minu suur õnnetus. No ja siis on mul kahju, et ma ei joonistanud nii hästi mõnda asja nagu vaja, aga inimestele millegi pärast meeldib, aga mina ei ole rahul. Simake, me ei hakka sind piinama liiga palju, aga ma tahan küsida viimane küsimus, mis on väga tähtis. Praegu, kui sa juba nii palju oled näinud, ja oled jõudnud väga palju oma elust. Mida sa oleks võinud soovitada noorematele põlvkonnadele? Et nad oma ema ja isa austaksid ja vana isa ja vana ema oma perekonna liikmeid hästi hakkama
ma said oma vahel, et nendel oleks hea olla. See on väga oluline, et perekond hoiab kokku. Vot see on kõik.